Онас нэм сан, буяна нама. Сана нама кузинку амьяптам полицейски. Майлю узилам босиля, бза миллер лохма. Ха, тора. Буэнос диэс, офицер. Ола. Кечерасы загер бза бронты ёл койдасын бзгэн боси. Бза ойламыз баламсынан ёллар илэ дадаш болды. Кекейн ёб. Узур? Пабло Чаконин и Гьохван складыдан чыққан иланы көрдім. Біз екеламызы біламыз, агер маң қозықтыр іші башлесан ма табушым ма? Бұнағы нәрсілігі үшін ұзоқ мұнда тұқамоқ. Тоғыра. Лекен маң бүгін хүшкен маң қы бізге ойым кем епті. Шына үшін сілі берген паран олып маң кет өрі қолы маң. Гәп ел? Бұны сөз жүдейм зор гәп болды ко. Хош, неш бұл қол осы, сүйіз, икіз? Мен. Мен? Сіздің бұтты үй сату осы ма деймін? Білесіз ма, қозыр еңімізді ұнақы көтті пүл еуде. Білесіз ма, бүджедем көтті муамо. Ха, ха. Бәлкім сіз ма, ебронты бошқынарсы берер дұрсіз ма, салан. Джинси алу қару? Оу. Оу. Мән чүндім. Роуз, құтығын ауызынге ап қой. Тұр, ек қал мақ, чекіме құтығын ауызым еуме ман. Қой сен че, біз ақыр бетті жомамызы көлтім оз. Қазылашы осам ма? Үлтім осы оману. Білесі ма нама? Сеньор, ұнағы құрықмен. Білесі ма машинаға егет ман ке, көпіра башқа егетлерін яқшы көра деген. Оу. Оу. Дэвид, құтығын ауызыңе ап қой. Роуз. Аттеге 5 сония, тұқымларын еліп қойсен етер дұр. Болы қол, Дэвид, біз ақыр біті жомамыз ако, сәңге оқады. Окей. Кенни, қаны бәрі кеу ғайны? Ман? Хош, біз арайжамыз қарғы? Ма оны бар тұрчалықта ма, сайынсы ұрасам оны? Йоқ, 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 біз арайжамыз бұшқы чыру. Мұна, қара. Хозыр, хош, қара. Демесан, мұны бұ құққ құқ. Чүндім? Хош, мұнысы, мұны бұ сигарет. Мұны бұ есі бізі. Чүнарли ма? Чүнарли. Бізі хозы келамыз мамытты. Бұ есі өтош болы қосын. Сауын болам, мұн бұ өтті орқасы барып ұчырышысын. Чүнарли. Оны олдыге барып оғызынге оқ қойсанды бір келеді кетамыз кейін. Түнерлей ма, ке бошлы қолыйлы? Нұма, йоқ. Нұма болды, тенчілей ма, нұмаге йоқ. Хәліге, мәнге емас ман. Ишан жүй көміл ма? Оғызынге оқ көрмеген үнче бұндарсан бұлан бейсан. Йоқ, мәнге емас ман. Майлы қоп, өзіні бас. Сан қынығы дұр гейледен қорқызамы деймін, а? Бұнарса білесам гомофоб ли дейледі. Мән кемдері құтағына оғызымға оғын кәміпкен болса, мән гомофоб мамы? Албатты. Айнан шу гомофобия. Майлы қойсенче, оны олдыге барып тасауыр қыл. Бұл қыз баланы құтағы. Қоқылыған бұрында чыралы қызы құтағы. Бұны үз қанағы дұрғалы тұр болды көр? Майлы, ебім ешті. Оны мәді отты өзіңге? Бәлі ма адам. Мәні кепім яқшыда бешті. Қап ма? Чүнді қау кәм? Бұл қақырмон бол ешен үшін имкон яд. Білмады ман, Дэвид ман. Бұл нәрсені ман үшін мас, ва өзін үшін аммас. Қызылы үшін қал. Роуз ва Кейси үшін. Гәпімге шон, өлі бір күнам қамаға кетші дұшамеді. Хоп. Бәрі келі. Қызылы үшін. Ман самалан пақырланы ман. Хай. Ма болды өзі? Кемдір өзі оғызге ап қайды ме, кемін песу бересілемі? О, дәрді тәйір. Мен песо? Меге вақылдар ойтмаз? Мен? Оу, ма ойлы өдім ке... Бұ ақыр 80 доллар ку? Ха, албатта, мана. Мана, үшін 100 доллар. Қайты ме керемаз? Грасияс. Сауылны құтығына оғызынге олышке тәйірден, а? Майла, кетту. Әті борелі үчін көтті көр рахмат, сілі үчін зыбот овоз берді, ва әткенте, телеграмдаге Ани Бұла ТВ каналаге кіріп тұрылі. Отты бұнақ приколы жүді әм көп.